Tunia kahoulimna ding hi insung tamtah setna, cha le nu le pa kikhensah, tengle cha tamtah in apa ngaitah alhahsuh, nu le pa ngaitah in achate alhahsuh, insung kinahna, insung kikhenna ajeh lenpen tah khat thu kahin sei ding hi ahi. Hichu ipi ham itile khamna thei joh le neh hi ahi. Hia chu tunia hi adehset a khamna thei joh ho le aneh a adon ho dinga adehset a kahung houlim hi ahi. Hichun phatechan ana ngaiuvin lang, koima tapouvin hiche thu hi asei nom lou hel hi ahi. Ken jong katha nom pon ahi. Sei dingin um da le kati. Hitobang boina hi to da leu hen isei da jeng diu hi ahi. Hinla, mi hinkho man kavetna ahile, apan athi phat louva athisan chate kaga taopi a, o, kei jong kapa ana dam nalai le, kapa hi athi phat louva thi ahi, tia phatecha asei a ka angsunga numei loi khat in jong kajipa hin umdan ding um hen lang, chondan ding um le tua hi eidalhah lou ding ahi. Khangdong cha meithai kakiso ahitai ti ahi. Ajeh chu ipi ham itile, hiche khamna thei gal lentah khat hin insung tamtah asuhgenthei a, insung tamtah asuhsetna, ngaitah tah hinkho ichan lou ahitai. Hiche jeh a chu hiche thu a kahung houlim ding ahin, abul a konin phatechan ana ngaiuvin lang. Ijeh inem itia khamna thei ajoh a pang nahi ham, ahiloule aneh a pang nahi ham? Nahi ahile phatechan kingaito in lang, aphat cha nahinkho kikhel ding ngaito in. Ahilou jongle na insunga khamna thei neh um ham, naji ham, nasopi ham, nanu le napa ham, nachate ham? Hiche ho jong chun phatechan ngaiuvin, nahilson theina diuvin. Tun amasapen tah in, bahkai ni a ihoulim diu ahi tuni a hi. Bahkai khatna chu ipi ham itile khamna thei joh ho chungchang thu isei diu ahin, achaina a chu khamna thei neh a don ho chungchang thu isei diu hi ahi. Tun amasapen in khamna thei joh ho chungchang thu sei taute. Phatechan ngaiuvin kasopite ho. Khamna thei najoh uva ibola mi tamtah hinkho, inchen, louchen nasuhsetpi uva, mi tamtah hinkho nanghon khamna thei bol jeh a che ahitam? Aphat louva mi tamtah thina hi khamna thei najoh ho aneh khah jeh u, akichoh khah jeh u chu ahi. Mi inchen nasuhgentheipi u ahin, nupa kingai lai jong nakhen, nasikhen u ahin, nu le pa nachate kineppi tah jong nasuhsetpi u ahi. Hiche jeh a hiche ho jouse nabol hi Pathen douma bol nahiuve. Nang dinga thilse nakibol hi ahi. Nang chun sum holna a kabol ahi, inchenna dinga kabol ahi, hinkho dinga kabol ahi nati. Ahile hinkho dinga nabol ahi a, inchen louchenna dinga nabol ahile, ibola midang inchen chu nagasuhset ngai ham? Ahilouva ahile ibola midang hinkho suse leuva chu nang hinkho ding nagel ngai ham? Phatechan ngaiuvin, Bible in asei hi, mihem in aman atutu chu at ding ahi ti chu. Thilpha tu hon thilpha kitu ding, thilphalou tu hon thilphalou akilo ding ahi ahi. Hiche jeh a chu lou joh a inchen ding hao ding, hinkho sem ding nati ahile, na inchen chu detsot lou ding ahi. Mi tamtah hin gangtah in inchen louchen dettah in in hoitah tah hin sauvin, gari hoitah tah kichoh uvin ahi. Sum le pai gangtah in ahung hao jiuvin ahi. Mi ahethem lou hon akha thangset uvin ahi. Thangset deilou hel ahi ahi. Bible in asei hi, gangchel a nei le gou kilamdoh hi vutvai banga lengmang ding ahi ti chu. Ajo tengle Pathen lungdeilou lam, Pathen douma bol a sum kolna vei a, mi hinkho itlou hel a, mi hinkho mahthahna dinga sum kolna vei a sum nahol chu nang le nang kipalna ding hung hi ding ahi ahi ti hi. Thu masapen tah a Pathen douma bol tahih in kati ahi. Tengle anina a kasei nom chu ipi ham iti ahile, ibola mi hinkho lah ding khohsa louhel khop ma nang sum muna ding, nang lapna ding nangaito ham? Pathen lekhabun, nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun ati ahi. Nang nakingailut banga naheng nakom nangailut theilou ahile Pathen in nangailut lou ding ahi. Sopite ho phatechan ngaiuvin, mihem, na mihem chanpi ho nangailut theilou le asempa Pathen in nangailut lou ding ahi. Mihem khat hile i mihem chanpi ho phatna ding, hinna ding, damtheina ding ngaito ding ahin, i mihem chanpi ho mahthahna ding ngaito a, eima seh seh ding kigel ding hilou ahi. Phatechan ngai un lang, Midang chunga khanset bol ho, midang thina ding manna ding bol ho hi Pathen in achungchang thu atan hin, Pathen in alungset lou hel ahi, Pathen in agot ding hi ahi. Chijeh a chu nangin sumkol kavei na ahi nati vanga chu, midang thina ding, midang manna ding nabol ahi jeh a chu, hitobang nabol talou ding hi ahi. Chule athumna a kasei nom chu ipi ham itile, nathilbol dihlou, nalou joh jeh a chonset nabol a, nahinkho a, chuteng le na insunga, nang le nang dinga, na insung dinga, manthahna nakiboldoh hi ahi. Naji nacha chunga sapsetna ding nakiboldoh hi ahi. Ipi jeh a kasei ham? Min apa ngai laitah, nangin lou najoh a, lou ane a, apa angai laitah alhaso uva, apa ngaina a kapkap jeng hi ahi. Tengle min aji, akingailutpi tah chu nang lou joh chu ane a, akichoh a, hiche jeh a chu nangin sumkol veina dihlou a navei jeh a chu, aji ngaitah toh kikhen a, amitlhi long ahi ahi. Midang mitlhi lonkhumna nahi ti chu nakihaimil lou ding hi ahi. Nang jeh a, nang lou joh jeh a mi tamtah mitlhi long ahin. Midang in nang jeh a mitlhi hijat asen chu aman napeh teitei ding hi ahi. Consequence sap te nati ding hi. Chonset man thina ahi ti chu. Chijeh a chu midang Pathen douma nabol a, midang hinkho ache ding khohse lou hel a, ase ding khohse lou, sumkol veina a nabol a, sum le pai holna nanei chu ajo tengle nangin aga aphalou nakilo ding, na insung in akilo ding, na insung le nachate, natute dinga thilset, hamsetna nakitohdoh ding ahi ti hi kahin seinom hi ahi. Abana kaseinom chu ipi ham itile, lou joh ho, khamnathei joh ho, ju joh ho. Hichun phatechan kan ju joh ho, phatechan kingaito uvin. Insung le nam dinga minsetna lentah manthahna nasemdoh u ahitan ahi. Na insung jong aminse ding, tengle nam jong minse ding, nakho naveng jong minse ding. Ahilouleh nami nasa jong minse ding hi ahi. Hiche seh chu hilou, amaho mathahna ding san gei, nang ding seh seh hilou, nanam mi dinga minsetna, nanam mi dinga minsetna, manthahna nakiboldoh ding ahi. Tulai jong nahet na chil em? Min eihounauva aman jing jiu hita chu. Louva kichim ho, tia min eisei jiu chu. Chan gei genthei thoh jou nung uva jong nabol teitei nalai ahile Pathen in nachunga thu atan ding ahi ti hi kagelkhoh jeh a kahin sei hi ahi. Kasopite ho, jinei nahi tam, jinei lou nahi ham? Ahilouva ahile minu mipa nahi u ham? Sumkol veina ding thil tamtah thilpha aume. Mi hinkho suhsetna dinga sumkol gavei lou ding hi ahi. Thilse a sumkol navei a ahile nathilbol theina chu nahetdoh thei lou ding hi ahi. Bailamtah a sum le pai namu gotna ahile, bailamtah a mathah ding, bailamtah a kavam ding, bailamtah a mutmanga um ding hi ahi. Pathen nasempa Pathen chu nahet louva, tengle mihem chanpi ngailu lou hel a amaho thina ding manna dinga nakichep jinga ahile, itobangin sum kanei tin lang kahava ti jongle chun hiche chu lungmong tah a naneh lou ding. Kapadih tah a kasei hi, naji nachaten jong nakhang akhang akhang a nathilpha bol lou, thilpha nabol lou jeh a chu hiche chu aman ahinsah diu ahi ahi. Lungmong tah a neh lou diu ahi ahi. Kangailut jeh a kahin sei hi ahi. Pathen in khut le keng napeh e, chihna thepna napeh e, sum muna thei ding thil tamtah um e. Ahile hiche ho lah a chu nangin ibol a, khamna thei najoh a, ahilouva ahile mihem hinkho chena ding chu nabol ding ham? Najinu chu lungset in, nachate lungset in, na insunga nang le naji nacha sapsetna ding thil chu bol tahih in, ajeh chu Pathen nachunga alunghan tengle, Pathen in nachunga thu atan ding hi ahi. Chule abana, khoh pentah khat a kasei nom chu, lou joh a pang insung miten phatechan ngai uvin. Khatvei kom le insunga lou ajoh uva, khamna thei ajoh uva, sum le pai tamtah amu man uva nakipapi chu dihlou hel hi ahi. Indirect a na support e tina hi ahi. Indirect a na panpi tina hi ahi. Mi tamtah hi kamun ahi. Insung khat a chu ajipa ha, ajinun support mama jing. Ahilouva le insunga chu achate ham in abol a, nu le pan support. Ajeh chu sum amu ahile kipah jeng, lunglhai jeng chu. Phatechan ngai uvin, Pakai Jesu Christan mihem hi changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsung thusoh a kona bou hing ding ahi ati chu. Mihem in ahinkho, ahinna ding le, lhagao hile, tahsa hile, ahinna dinga chu Pathen thupeh, Anitna ahile hing ding ahi ai. Sum le pai seh seh a chu lungmonna thei lou. In hoitah nakilam thei. Ahivanga chu in nom nakilamdoh thei lou chu. Insung nom nakilamdoh thei lou chu. Chea chu tuni a isei nom u chu ipi ham iti ahile, na insung mi tobang bol a um a ahile kipahpi hih beh in, kinahpi in kati poi. Phatechan houlimpi in lang nacha hijongle boi, hitobang hi bol hih in, ajeh chu hiche Pathen deilou lam bang ahin, mihemte thina manna ding ahi, lamdih a sum hol ding go in nati ding. Ahiloule najipa hijongle, napa hijongle, sum amu man chun mo kipahpi hih in, ahipoi. Inneipu, inneipa, boipupa, hitobang nabol a insung navah hi kei dingin jachat aum behseh jenge. Ahiloule napa hijongle hepa, hitobang nabol a insung navah hi keiho dingin jachat aume. Khonung tengle hitobang thil phalou ibol hi, aga phalou ikilo diu ahi. Lungset tah in hitobang bol tahih in tia, hitobang a lou le ai joh a kichemna insung mi chu ngailutna neitah a nahil a, namo support lou ding, sum le pai tamtah alam man a, thil le lo gari, in pha alam man a chu namo kipapi lou ding ahi ahi. Chim kit thotho ding ahi. Pathen lungdeilou lam banga thil kilamdoh chim thotho ahi. Nahet nom le Bible a, Babel insang chu Pathen chouna a kibol ahi jeh a chu ichan a sanga asah vang uva Pathen in aho chim jeng ahi ahi. Asuh chim jeng ahi ahi. Chiseh cheh hilou, khonunga akitoh theilou ding a paochehna ahin sem ahi ahi. Sum le pai Pathen lungdeilou lam banga nalam a, in thupi tah nalam chu, nachate hung kikhenna ding hithei chu. Nachate lung kitoh lou tah a hung umna ding hi chu. Babel insang chim a, athil a, insah u achim seh hilou, achilhah ho sese hi chu, a insah ho sese chu, apao u chu akitoh thei talou a, amaho hung kina gam uva ta chu. Kasei nom chu, na insung min hitobang thil dihlou abol a, khamna thei a, ahiloule lou le ai a, ju a ju a ahile, namo support lou ding ahipoi, hitobang hi ibol uva ahile dihlou ding ahi, Pathen ichung uva lunglhai lou ding ahi tiuva, hiche chu nangahsah got diu ahi ti hi kahin sei hi ahi. Ahile tun, abana kasei nom chu ipi ham iti ahile, khamna thei neh a don ho dinga kahin sei nom hi ahi. Lou neh a, ahiloule ju don ho, phatechan ana ngai uvin. Akhatna a nahinkho chu Pathen in napeh hi ahi. Nahinkho Pathen in napeh chu nakivenbit ding, nakichintup ding hi ahi. Vangset jeh in nat hileng ho hung lung hen lang hijongle ikivenbit nalai ding ahi. Ahile ibola nangin nahinkho lamang thei ding chu nalah lut ham? Lou chu nahinkho sumang ding. Na oivana ding jong hilou, ju jong chu na oivana ding, nadam theina ding hilou hel. Nang hinkho suhsetna ding mama chu hi ahi. Slow killing hi ahi chu. Ol ol a poison naneh hi ahi. Nathina ding gu ibola nakilah lut ham? Phatechan ngai uvin, gancha toh katekahna ahipoi. Ganhing jeng in jong bong le kel ho jeng jong khun gamla a thina thei ding namtol ho khu, poison natoh ho khu aneh lou hel ahi. Ana a hiche thina thei ding ahi ti ahet tengle adalha a, ama tahsa dinga thilpha ho chu aneh ahi ahi. Chuti ahi ahile mihem khat nahi ahile Pathen in napeh chu nahinkho chu naki-it ding dol hilou ham? Phatechan kamai ven lang, phatechan ngaito in. Kamitha ven lang, kangailut jeh a kasei ahi. Nadam ding chan dam ding nati a, nei le lam phatecha kilamdoh ding nati a, na inchen kisem ding nati a ahile, lou le ai, ju le sa naneh chu gangchel in ngah in, navai gei a ahile, nangin lou le ai, ju le sa naneh a nadon ding hilouvin, lou le ai, ju le sa chu nang nadon ding, naneh ding, aphat louva nahinkho kichai ding ahi ahi. Chijeh a chu nahinkho Pathen in napeh chu ki-it in, kivenbit in, lou le ai, ju le sa a nahinkho kilah mang ding ngaito hih in. Tengle anina a kasei nom chu ipi ham iti ahile, ibola naneh nadon ho jeh a aphat louva nahinkho kisuhmang a, mipa nahile nachate naochaga nahisah got ham? Mipa nahile naji meithai nahisah got ham? Kalungnat dan dan hi, chapang chacha meithai kisoh um ahi chu. Hepa, neihung taopi o tia. Hepa, kei hi tua meithai kisoh ding dol kahilou chu. Kapa uvin eithisan ahi chu. Nehlou ding aneh jeh a ti chu. Chapang tamtah in tia asei chu, kataopi nahon. Kapa hi ana dam nalai le, o, kei kihi kigen theilou ding a ti chu. Chapang tamtah pan aphat louva lou, aneh jeh a, ju adon jeh a, thisan a, chapang aphat louva, upa lunggel agel a, genthei athoh e chu. Chijeh chun tua nadam nalai ahile nachate naochaga suhin, Pathen in nacha chu naochaga hi dinga asem hilou pi chu. Na umpi dinga, nahinpi dinga asem chu. Amavang nang nalou neh jeh a naji meithai kisoh ding. Nanu le napa gollhang nahi a, nanu le napan cha kineppi tah anei chu, lusunna anei ding nang jeh a, aphat louva nathi ding, louvin naneh ding, jun naneh chai ding. Hiche jeh a chu tunia kasei nom chu, lou le ai jun nang natha kah in ama chu nang that in kati chu. Chijeh a chu ka phatecha kasei chu ipi ham, nang hinkho ka it jeh a kasei ahi. Mi loi khat pongsan a tu a, tuchah a angol thei ding hile ka tuchah nom e chu. Lou ne, ju ne, counseling kana bol tamtah ana um jeh ahi, kalung hin ahi. Kakipah e, mi loi khat in counseling kabolna a kathusei angai uvin, ahinkho akihuhdoh uvin, athi teng le a inchen jong akihuhdoh uve. Kum 5 jou, kum 10 jou le kaga vil kit teng, he pa, nangin counseling neibol a, phone a neihin seipeh jeh a chu kahinkho kahin kisem phat a, tua ka in kalou hiti ahitai. Hon jong kanei e, ti ti, kakipah a, kakipah ahi. Aphatcha kihilna alah khah jeh a chu ahinkho jong akihuh hinga, achate adalhah lou. A inchen jong hung hoi cheh cheh a, inchen alou chen hung machal ahi. Amavang hiche ho lah chun sei ngailou. Bible a akipho pho vanga angong vaiput le pa chu hetman louva kisumang ding ahi ati banga. Itia kihil vanga, counselor thempen in ahil vanga kichihsah a sei ngailou. Neh le chah thenglou bol teitei athi jong aum kit thouvin ahi. Tunin kasopi, nathilpha bol lou chu toh nakikhen louva ahile, lingphung nakol tobang bang hi ahi. Nathina thei ding nangin nakilah lut hi ahi. Hiche chu nangin nakiledoh kit ngai ahi. Koiman louna dingin force nabol poi. Ju don dingin force nabol poi. Nakhut a nalah da a, nakam a nahet da a ahile kichai hi jeng ahi. Nahinkho toh lou le ai, ju hoijo na-it jo am? Na-it joh joh chu kikolchah in lang, na-it lou chu paimang in. Ju le lou na-it joh le, hiche chun nahinkho nalah mangpi ding. Nahinkho na-itna, hiche ju le lou le ai ho chu napaimang a nakikhenpi ahile, nahinkho nakihuhhing ding hi ahi. Hijeh chun sopite ho, jinei nahile, ibola naneh nadon nathipi a najinu aphat louva meithai nahisah got ham? Chanei nahita ahile, ibola nachate nadalhah a phat achang lou a nalou neh jeh a nathi a nachate naochaga naso ding ham? Ahiloule gollhang nahi a, nungah nahi ahile, nalou neh jeh, naju neh jeh a chu aphat louva nakineppi mama nanu le napa nadalhah, nanu le napa nakalihsah ding ham? Hiche chun hiche bol tahih in ti hi kahin seinom hi ahi. Kasopi deitah te ho, khamna thei, lou le ai, ju le sa hin hinkho nasuhmangpi teitei ding hi ahi. Ahile hiche chu hegeh gu a ibola hiche chu nabol teitei jeng ham? Gul chun nachuh ding ahi ti geh gu a ibola gul chu natham ham? Nachuh lih ding hegeh gu a chu. Gul chun natahsa bou a chu a poison natahsa bou khum thei ahin. Lou le ai kiti hi gul sanga nasa jo, gul gu sanga nasa jo ahi. Nahinkho asuhset ding, na inchen asuhset ding, na lhagao hinkho jong asuhset ding hi ahi. Hijeh a chu tuni a hi khangdoh loi in, lou joh hon jong, khamna thei lou le ai joh ho, ju joh hon jong khangdoh loi uvin, sapsetna ding nakibol doh tam kah in, khamna thei lou le ai ju najoh chu ngadoh loi in, sum kolveina ding, sum holna ding pha tamtah, lampi tamtah um e. Hiche chu bol joh in, Pathen in damna napeh a tahsa hing geh gu a na um a, ibola lam dihlou a sum kol navei ding ham? Kangailut jeh a kahin sei ahi. Hiche hi wake up call bangin kilah in, khamna thei lou le ai joh ho, mipa nahim, minu nahim, ahilou ahile, gollhang nahim, nungah nahim, kahepoi. Gangchel in hitobang thil phalou, khamna thei lou le ai najoh a, mi hinkho nasuhset chu ngaloi in, nang le na insung le nachate dinga akhang akhang a sapsetna nakitoh doh ding ahi. Pathen doubah nabol ahi, bol tahih in. Tengle, aneh le adon a pang ho, neh ding hijat lah a natahsa phatna ding. Na khantouna ding, na damtheina ding neh ding hijat lah, na hinkho suse ding, na inchen na louchen suse ding, na ji toh na khen ding, na chate toh na khen ding, na nu le na pa toh na khen ding, na sopi na unau ngaitah toh na khen ding, hiche khamna thei lou le ai ju chu ibola na neh ham? Hiche jeh chun hitobang na hinkho sumang thei, khamna thei lou le ai chu paimang in lang, na hinkho kihuhhing in lang, na nei na gou kihuhhing in lang, na insung jong kihuhhing in. Chutile Pathen, na sempa jong lunglhai intin, na mihem chanpi jong na chunga lunglhai intin, hinkho phatecha na hin man tengle, na hinkho a jong kipana lunglhaina na nei ding, na hinkho a jong lolhinna na hin nei ding ahi. Tuni nikho a ngailutna jal a khamna thei, ju le ne aphat lou dan i hung houlim nau, i hung kiphosal nau hi eisempau Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Khamna thei lou le ai ju joh hon jong gangtah in ngauvin lang. Tengle ane hon jong na hinkho na kihuhhing theina dingin ngauvin tia achaina a kahin sei ahin, i houlim nau chu Pathen in ibon uva ding phatthei eiboh pi tauhen.